Julia i brat Bugatti. Dzisiaj pokażę wam, jak ja i moja Maryśka zapieprzamy. Idziemy do sklepu. Idziemy do sklepu. Już jesteśmy pijani. Wącham se telefonik, a mój dziadek mi dupę i skończy na tym źle. Mój dziadek pokazuje mi swą dupę. Mój dziadek pokazuje mi swą dupę. A on mi swój ryj. A mój wujek swój ryj. I jeszcze swojego sieciaka. Z warszawskiego Wydziału Kryminalnego Natalia Nowak i Robert Barcz. Ciało denatki zostało już zbadane. Ludzie, idziemy na pijaczkę, kurde. Kryminalistyki Anetę Kwaśnik. Idziemy do Barbary, kurwa. Barbara, otwieraj te drzwi. Otwieraj, bo cię przyrąbię zaraz. Dobra. Oj, ty kurwa. I co mi zrobiłeś? Popierdoliła cię. A spierdaj. Teraz zabiję ten telefon. O, fuj, nie udało mi się, a za to fikanka zrobiłem dzięki mojemu przyjacielowi, mojej rączce z pomocnym. Słuchaj, potrzebne są nagrania w monitoringu z... O, patrzcie, moje pupsko, o nie, moja munia, mama, a mi ukradł telefon, mama. Teraz pokażę wam, jak chodzę. Kto znalazł ciało? Bardzo kochany. Facet chciał się oświadczać, a nagle działo w rzece. No niefajna sytuacja. A ktoś spisał ich zeznania? Tak, oni. Dziewczyna była w szoku i potrzebowała opieki medycznej, jak pojechali do szpitala. Dobra, O nie, spierdoliłem! Dobra, to pa! I oglądacie inne filmiki ze mną, czyli Julia i brat Błaszej. Tam, na razie, pa, pa! Zanim ruszymy